Kwan ki Evanjeli Maleng ma Mateo ocoyo. I kare ma ca Yecu owaco bot luwiny lokke ni, Pe wulwor jo ma gitwero neko komwu keken, ento pe gitwero neko tipowu. Wulwor makato ngat ma twero rwenyo komwu ki tipowu i kapiny. Winyi aryo pe gicatogi pi cente apar? Ci wunen, awacciwu. Winyo mo acel pe ma twero poto piny labongo twero pa wonwu. Yer wiwu ducu en ngeyo welgi. Pi meno pe wulwor, pien wun piwu tek loyo pi lwaki winyi. Ngat acel acel ma oloko atyer i nyim ji ni en edanona, An bene abiloko atyer i nyim Abana ma tye i polo ni en danona. Ngat ma bikwera i nyim dano, an bene abikwere i nyim Abana ma tye i polo. Evanjeli pa Rwotwa Yecu Kricito. Kricito tye ki pwony ma en pwonyowa kwede. ma mito ni wan walube. Ci ka in ilubo pwony pa Kricito, ci pwony ma dano mukene gipwonyo ma nongo pe rwatte ki pwony pa Kricito miyo ni in pe ilubo lok pa dano ento ilubo pwony pa Kricito aye. Labolle. Ka wan wakwanyo nyig lok apar ma Rubanga ominiwa, ma ageno ni wan weng ma watye kany wangeyo, nyig lok apar egi-ni ma Rubanga ominiwa kong wawoko ki i wiye kong wek wanenu kit ma gin tye kwede. Acel waci ngo? Ni Rubanga mukene dong pe, pe dok in iket cwinyi ni gwok Rubanga mo mukene tye, ento Rubanga mukene dong pe. Aryo waco ningo? Pe iwac nying Lubanga atata. Nying Rubanga leng. Pe ibed ka tuko kwede, pe ibed ka lwongone atata i lok ma tere pe. Pien ka in ituko ki nying Rubanga, rom ma itye ka tuko ki Rubanga dong kikome. Nying pire tek. Kadi wa i Acholi, pol dano pe mito waco nyinggi. Wapenyo, in anga? An do? Pe mito waco nyinge kikome. Eh? Nying pire tek. Ka in ingeyo ngat mo ni nongo dong bene in itye ki kit twero mo i kome, pien iromo lwonge ki nyinge. Ka ngat mo lwong nyingi kobedo i wang ma iwiro wii idwoko tung ka ma lok oa ki iye, pien nongo tye ki kit ngec mo i komi. Nyig lok me adek waci ngo? Igi-ni weng ma wan watye kwede ni man nino pa Rubanga ba, myero wapo i kome. Anga tin ma oa odiko ka ocoyo ariya? Nino-ni nino pa Lacwec, nino pa Rubanga, ci myero wii gutik po i kom Rubanga nino ducu, pe ikur ni ceng cabit keken. Ducu nino pa Rubanga, ci myero wapo pire. Me angwen waci ngo? Myero wor amani. Man Rubanga aye waco ba, Wor mamani, wor babani, pien an aketogi me gwoko in, an aye ni gin gunywali, ci myero in itubgi, iwiny lokgi. Ci tutwalle ka gin gipwonyo pwony ma atir, pien Rubanga bene nongo ngeyo ni lunyodo myero gupwony lutinogi ki lok ma tye ada, lok ma tye atir, pe ki lok marac. Miyo ni myero lutino guworgi. Me abic waci ngo? Lubanga pe ye nek ba. Lubanga pe ye ni wan wanek ngat mo. Ci ka in dong in ilubo lok pa Lubanga, in pe ibineko dano. Ento ka in pe ilubo lok pa Lubanga, in iromo neko dano. Nget mo muneko dano dong tye i kinwa kany. Eh? Gwok gwok lwor bene ilo cinge. Ento nongo tye ka winyo ki i cwinye. Luneko odoko dwong i kare ma pe wacce. Kadi wa lutino matino gudoko luneko dong i kare. Jo adi ma gunongo igi ci guneko lutinne? Mono pe neko? Dano odoko luneko ento Lubanga waco ni gwok ineki. Me abicel wacci ngo? Gin ango? Ngo ma dong col ma myero in pe itim? Eh? Ngo? Wuwac atir, ngo ma col ma myero in pe itim? Eh? Wawiny kong lok aja ni nek. Wan pud oa lok i kom nek. Wun wuwinyo, wun wuniang ba? Tye pwony mogo ma Acholi gipwonyo ki dano ma ka in pe itiyo ki wii matek-ki ci pe ibiniang. Pwony pa Acholi ma gipwonyo ki lutino myero bene gukony lutino ka tam matut. Man kitye ka waco i leb Acholi ni pe itim gin macol. Ngo adada ma gin tye ka pwonyo ki lutino? Kong waneno kong pwony mogo ma Acholi gipwonyo ki lutinogi, carolok ma gin gipwonyo ki lutinogi. Ka kiwaco ni a latin kel pala, in pe ikwanyo pala ci iyuyo ayuya. Ni ka iyuyo pala ci timo ngo? Ngo ma timme? Eh? Ngo ma gin waco ni ka in iyuyo pala ayuya ci timme? Ningo? Ni ka in ingo? To, ka in inyako eh. Dako ni to. Wun wuwinyo pwony ma Acholi gipwonyo ki lutino? Latin nyako myero pe obol pala abola pien ka obolo pala abola ceng mo ma binongo cware cware obito. Awobi myero pe obol pala abola, ka obolo abola ceng mo ma onongo dakone obito woko. Myero gucwal pala bot ngat ma tye ka mito pala ene. Miyo bene ki woro. Mogo giwaco oywec ni pe go oywec. Pe go gwok oywec. Ni pingo? Ngo ma timme? Eh? Ni miyo ngo ma bedo ka timo gwok? Ha? Eh? Miyo gwok ono? Eh. Ci ngoki? Eh. Ci ka gwok ma nongo in imaro ma in idwaro kwede ka dong tye ka oro two ka dong two nongo dong pire bedo miti dano cito dong ka dwar kit ma naka yang gidwaro dwar dano cito i dwar in dong gwok kikome lit pe romo cito mako lee wuneno kit peko ma nongo dong bino aya ka lutino ocito i kwat acwali wa ni pe gibedo i wi tuk awobe wun wucito ka kwat pe wubedo i wi tuk ni ka ibedo i wi tuk ci ngo ma timme eh baro wi dano Lok mukene dok pe ma kiwaco ni ka labedo i wi tuk ka in icito i kwat gin mutimme i komi pe. Cam maki. An ki tung gangwa kiwaco ni ka in ibedo i wi tuk ci longo bimaki. In awobi ma icito ka bedo i wi tuk longo bimaki. Pe kiwaco ki tene bene tung kany mono. Eh? Ni ka igoyo te bur aye ci longo maki. Wun wuwinyo kit ma pwony Acholi pwonyo ki lutino kwede? Giwaco ni gin mogo malik lik aye timme i komi. Two longo ka omako in awobi in latin in dong nongo dong itye i peko bo. Ah in ka gwoka in anyaka ci cwari oto woko in ibedo maber dako dong dako dako leko koni bo. In laco ka dong dako ni oto woko dong nongo ibedo i peko bo ci pwony ma gipwonyo miyo dano bedo ki ngec ni gin mo marac aye bitimme ka ce in pe ilubo gin ma tye atir. An ageno ni pe giye ni dano gubed i wi tuk, awobe gubed i wi tuk. Wungeyo jami ma bedo i wi tuk pol. Mogo bedo kalang tware ki iye kunu, mogo twol gitware ki kunu, mogo wani. Pe gimito ni gin mo marac otimme i komi. Cene wa ne pe ibedo i wi kidi ni ka, nongo ni pingo? Kidi rego. Eh? Ci nongo nere ada aye to. Ngo ma dano tye ka gengo ni wek pe otimme? Anaka yang anaka yang lutino pe giruko bongo curwal kit ma kare dong dano der kwede tutwal-li. Nongo tutgi bedo nono. Giruko lacome keken. Ci ka ocito ka koc Acholi bene onongo pe geyo dudgi kara. Miyo ka in ibedo i wi kidi dong, koni nge dong dongo i wi kidi. Gin, gin giwaco pi jami maraco ma nongo timme ka ce in ipe ilubo gin ma tye atir. Ci Acholi mito ni dano gulub gin ma tye atir. Omiyo lok ene ni gin bal macol pe gitim, man gitye ka lok i kom abor. Ci koma Rubanga waco ni pe itim abor, lutim abor gidwong kany bo, i kinwa tye nen kakany lutim abor dwong bo, ento Rubanga waco ni pe gitim, ci wacer iye pingo? Kiwaco ni gin marac timme i kom ngat ma pe ye lubo gin ma tye atir. Nyig lok me abiro waco ni, Pe kikwal kwo, pe ikwal jami pa dano. Lukwo pe i kinwa kany ada. Gin ngeyo lok eni-ni bene. Pien kwo rac. Ka in ikwalo gin pa ngat moni, ngat ca bedo ki cwercwiny, bedo ki peko, bedo ki can. Lubanga pe mito ni wan wami cwercwiny bot luwotwa, pe wami par bot luwotwa. Miyo kibedo ka jo ni gwok ikwal kwo, pien kwo balo wat i kin dano. Ber bedo doko pe. Aboro waco ningo? Wan wangeyo ni waco lok goba rac. Lubanga waco ni pe wubed lugoba. pingo wan wacere pud me bedo me tic ki goba? Goba balo kin dano. Goba kelo to. Ka in icako coko lok ma pe tye ada i kom lawoti, wa ngati ngati owaco lok akiteni i komi kun nongo pe owaco. Miyo nget ca ma kiwaco ni kiwaco lok i kome-ni bedo ki cwercwiny, cako mako dano ca i iye. Mogo kelo lweny, ci lweny o i to, balo kwo pa dano. Me abongwen wacci ngo? Par me abongwen wacci ngo? Par ngeto ka, ka in imito. Eh? Imit ci ngat mo, dok pe imit bene cwar ngat mo. Pien nene rac balo wat. Nyayo two, kelo to. Me apar kono, jami pa ngat mukene in pe imito pe icito atyere iye. Pol acwali witumo ni weng pi mito jami pa dano. Jo adi i kinwa kany ma gitye ka diro war cogi? Ma gitye ka laro war co? Aa wang wang ngom tye ka aa tye ka jo adi i kinwa? Olo tye, olo tye. Ci owinyo giwane gwoki di gwoki mit jami pa ngat mukene ma pe megi. Kelo cwercwiny. Kelo daa, kelo to bene.